Jakmut kay tagperma ama nga awanti kwa negative result na. Kadi jay NSO kat mamang dati negative result. Bining sa binsa nga impalawag iti Administrative Officer 1 iti Gabriela Silang General Hospital, Mrs. Esther Ato. No api nga saan nga mismo iti natakamat nga ospital iti nakarehistroan iti birth certificate ti anak iti nagbaling nga biktima iti panakarames nga agtawel lang iti sangapulok ket innem. May palagip nga inyanak iti biktima iti nagbalin nga bunga iti nakamames nga naaramid kanyana babaen iti panakarape na. Idi lang napalabas nga September 8 iti daytoy met lang atawin nga nagbayag da iti maysa nga Domingo iti nasao nga balay pagagasan. Hanga na rehistro dito nga ubing ta dito nursery sabay nga may discharge kami ti baby ibagada nga umaydag pa rehistro dito. Ket dagiti mother concern handang umay parehistro. Da kami met no niya lato umay agpa interview nga agpa-register isula ang ti rehistro. Hospital deja, hospital policy nga dagi nursery nurse ibaon na ti lagi dyan ma-discharge nga baby nga umay agparehistro. Pero dito nga baby, unaware kami nga handang umay nagparehistro. Until the time nga naman mi di December 1 nga hanga na rehistro dito. Pinasinggan nga ron iti natakamat nga opisyal, Administrative Officer 1 Ato, nga agbaling nga may rehistro jay ubing, ket iti kasapulan daket jay nagkapo iti National Statistic Office, wenno NSO, nga certificate nga saan pa nga nakarehistro jay ubing. Toy, nga hanga so nakat na rehistro, we are going to release the birth certificate na. May interview day yung mother, ikabil mi, isubmit mi tumalang ti LCR ti bigan. Then LCR, so dati mang isubmit di jay NSO. Inalamit garod iti natakamat ko opisyal nga indaw lawag maipapan iti sayang guseng nga panakataktak iti resulta iti medico legal iti biktima idinta mapa nagpa-check up. Ti may dati imbagada ket mga 10:30 kunada. Pero the actual examination nga naarami dito doktor, it was done DJ 11 AM. So dayta. Ngem data naarami din ta examination, na forward ti laboratory result, ay laboratory examination. Until the time nga na-release the laboratory result, sumeten nga nangarami the doctor iti the resultant the examination na. The delay nga kunada, hang actually nga delay, today jay, imay dati 11 inuray dapat examination, result from laboratory, it takes time day jay. Until the time nga naabutan siguro iti lunch break, the doctor apanangan. After the nga napanangan, ada emergency nga cesarean section na. Iso nga napanag CS. Ket manumetan emergency met na iya nga rod. Until the time nga mawag ti hepe mi ni Dr. Aguirre by the time nga to 3 o'clock siguro nga apay nga hami relisan. Inya nga kumatriso nga hami nga relisan dito records. Tilang ororayan mi result from the doctor. Inya nga ti type mi na want result from the doctor. Pami pinalo up na the secretary ni Dr. Aguirre, pinabantayan mi jay OR ni Dr. Abesabilia, until ito may baga na nga close de jay sa cesareana nan dalaiten nan. Dadi lang nga time men, iso tinakapanakaalam mi dati result, in type mi, dadi met social worker nga ni Ma'am Telma yeto de jay, binaong nga pa nagbayad iti medical legal certificate, na pa nagpa-xerox kan aming nga documents nga in certified true copy. Napakamuan manipod kenti ina iti biktima nga daikiganan na nga birth certificate nga inala na iti municipal office iti Burgos, Ilocos Sur. Ngem napakamuan na nga peke iti nasao nga birth certificate iti apo na. Ryan Pardo, Core TV News.